Lifehacks mam Lara, haut déi. Drëtt. An haut geet et ëm d'Ëmknécksen. Mir hunn eppes fir dat een net ëmknéckst. Genau, dofir hunn ech hei dee schéine Converse Schung matbruecht. Esou een huet jo warscheinlech jiddereen nach am Schaf. Absolut. An hei si sou Säitelächer, déi sinn net do fir de Fouss ze belëften, och wa vill Leit dat mengen, mee déi sinn do fir ze verhënneren, dass een ëmknéckst. An dofir muss ee lo mol als éischt déi zwee iewescht Lächer fräi loossen an dann op där géigeniwwerleiender Säit hëlt een dee Stréckel an zitt deen dann duerch déi Bannelächer eng Kéier derduerch. Sou, dann huet een d'Stréckelen hei op der selwechter Säit an déi zwee komm lo op déi aner Säit genau duerch dat selwecht Lach eng Kéier derduerch. Ass jo net ganz schwéier. Oh, e bësse Gepiddels. Jo, awer machbar. Jo, an dann huet een hei e Stréckel dee méi laang ass, dee geet einfach erëm op déi aner Säit eng Kéier derduerch an dann béid Stréckelen einfach fäerdeg strécken. An da war et dat schonn. An da war et dat schonn. An dat verhënnert dann eben, dass een ëmknéckst, well een hei vun der Säit besser gehalen ass. Voilà, top!